Bwanyima y'abeebembezi okuhurira ngu amaizi gaasharaho enguuto nikwo baahika aha ruguuto oru beitu nabo engaro baazita aha munwa. Abantu nikibagumira okurabamu abakutwara ebintu byabo, abashuubuzi, aba takisi, nikibateganisa omu ngyenda yaabo. Kwonka habaireho enjura nyingi, so nka disiturikiti twija kureeba oku twakubaasa kutaho oburyo kukwatanisa ahabw'okuba enguuto egi n'eya UNRA, kumanyisa aba UNRA Ibanda abari in charge ahabw'enguuto egi, Tukagamba na baamemba ba paramenti baitu kureeba ngu abantu baatunga oburyo bw'okubaasa kurabyaho ebintu byabo baaba nibaza omu katare. Hati mbwenu ahi bwasesera ab'amate baaba hataine kintu kyona ekirikubaasa kurabaho yaaba n'emotoka yaaba n'empiki. Disiturikiti ya Kazo etungire enjura nyingi kandi egi okurugiirira aha b'enteebereza y'obwire nibagira ngu tekabaire kurekyera aho kugwa. Kwonka ka tubanze tutegyereze tureebe nigabaasa kwija kukyendeera, enjura neebaasa obutagarukaho n'okureeta omwijurirano ogu. Gaagatakyendera reero nitureeba ekindi eky'okukora. Amakuru aga gashakwa Richard Nahabwe.